Welcome in learning maths in easy way. Going to start properties of integer class 7 chapter number 1. So first of all I want to tell you that there are 4 properties which you have studied in class 6 for the whole numbers. So the first one is closure property. Here I write the 3 integers. A is equal to 2, B is equal to minus 3 and C is equal to 5. So the first property is closure property. What are the closure property actually? It is if we add the 2 integers, the answer should be an integer. If we subtract 2 integers, it should be an integer. A into B, if we multiply, means इसका मतलब क्या? What is the meaning of that? कि if we add, if we subtract, if we multiply or if we divide the 2 integers, the resulting number जो भी means solve करके आता है, the resulting number should be an integer. So let's start. Here the value is A is equal to 2, B is equal to minus 3. So it is 2 plus minus 3. In my previous video I explained that if there are 2 integer of one is positive and one is negative, तो साइन हमारा बड़े नंबर का आता है. तो यहाँ पर बड़ा नंबर क्या है? 3. साइन हो गया दिस. और हम क्या करते हैं? नंबर्स को वी हैव टू सब्सट्रैक्ट. 3 minus 2 is 1. तो minus 1 is what? It is an integer. तो ये फॉलो करते हैं. अब हम आते हैं माइनस बी पर. सो 2 minus minus 3. When we open the bracket, sign will be changed. Here it will be 2 plus 3. So it is 5. So it will be also an integer. Now here 2 into minus 3. It is what? It is पहले numbers को multiply करेंगे. 2 3 is 6 और minus. So it is also an integer. Now we divide the 2 integer. 2 divided by minus 3. So how we can write it? 2 upon minus 3. That means minus 2 upon 3. So it is not a integer form. It is a fractional form. So it does not follow. So we can say that integers followed the closure property under addition, under subtraction, under multiplication. But under division they are not followed the closure property. Now come to the second property is commutative property. So what is the commutative property? In commutative property we have to exchange the places of the variables. मतलब numbers. आप तो number समझिए कि हमने क्या किया, यहाँ पर a plus b था, so it is b plus a. तो that means we exchange the places. a की जगह b आ गया, b की जगह a आ गया. So in this property कि हमें proof क्या करना है? In this property we have to prove that कि left hand side should be equal to right hand side. It is for all the operations. ये plus में है. Here a minus b is equal to b minus a, तो it should be equal means left hand side should be equal to right hand side. Here is also it is under multiplication and it is under division. So now come to the a plus b और b plus a. तो हम क्या करेंगे? ठीक है, हमने क्या किया? डिवाइड कर लिया है द स्पेस ऑफ द लेफ्ट हैंड साइड और द राइट हैंड साइड. हियर a is 2 plus in bracket minus 3. जब भी हमारे दो साइन आते हैं we have to write integer in the bracket. So it will be 2 plus minus 3 is minus 1 or it is minus 3 plus 2. Here is also minus 1. So these two answers means left hand side is equal to the right hand side. So it is followed. ठीक है. Now a minus b is equal to b minus a. It is 2 minus minus 3 or minus 3 minus 2. When we open the bracket it will be 2 plus 3 or it will be minus 3 and minus 2. Means both are negative integers. तो हम क्या करेंगे? It will be numbers should be added और sign हमारा minus का आएगा. So it is 2 plus 3 is 5 और ये minus 5 के इक्वल है. तो it does not equal because one integer is positive, it is negative. तो ये does not follow. ठीक है. Now here 2 into minus 3 and minus 3 into 2. Now we have to multiply 2 into 3 is 6 minus 6 और here is also minus 6. तो ये दोनों इक्वल है मीन्स लेफ्ट हैंड साइड इक्वल राइट हैंड साइड के है. तो ये भी फॉलोड हो गया. एंड द सेम एज हियर इन द डिवीजन we have to divide 2 divided by minus 3 and minus 3 divided by 2. So it will be 2 upon this और ये है minus 3 upon 2.
So these are not equal. 2/3 3/2 के इक्वल नहीं है. So it does not equal. तो ये भी followed नहीं. So we conclude that के integers followed commutative property under addition or multiplication and doesn't follow commutative property under subtraction or division. और हाँ, यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो like my video and subscribe my channel. Let's start the third property, associative property. In associative property, the three integers are included in under addition, under subtraction, under multiplication or under division. So this property is that कि if we add two integers first, कि हमने क्या किया यहाँ पे पहले दो integer को plus किया and then add the third integers. तो left hand side should be equal to the right hand side. यहाँ पर क्या किया है हमने यहाँ पर कुछ places में change कर दिया है. मीन्स पहले हमने शुरू के दो इंटीजर्स को प्लस किया और यहाँ पर बाद में टू इंटीजर्स को प्लस किया है. ठीक है, तो सेम एज हियर लेफ्ट हैंड साइड शुड बी इक्वल टू द राइट हैंड साइड. सो वी विल स्टार्ट फ्रॉम हियर 2 प्लस -3 in big bracket and plus 5. It will be -1 plus 5. 5 minus 1 is 4. And here 2 plus -3 plus 5 in this bracket. So 2 plus 5 minus 3 is 2 and 2 2s are 2 plus 2 4. So these left hand side and right hand side are equal. So we can say that integers followed associative property under addition. Now come to the subtraction. 2 minus -3 plus 5. Okay. So it is 2 plus 3 in one bracket and 5. 5 plus 5 is 10. So, okay, and then it is 2 minus -3 plus 5. 2 minus 2. Okay, and when we will open the bracket, it will be 2 minus 2. It is 0. So these are not equal. Left hand side and right hand side are not equal. So we can say that integers doesn't follow associative property under subtraction. Now come to the multiplication. 2 into -3 in big bracket into 5 is equal to 2 into -3 into 5. It will be 2 into 3. पहले ब्रैकेट में according to the board pass rule we have to solve first bracket. So 2 into -3 is -6 into 5 and here 2 into -15 -30 और -30. So these are equal. ठीक है, सेम एज डिवीजन का हम लोग सॉल्व करेंगे. 2/-3 डिवाइडेड बाय 5/1. वी कैन राइट 5 को हमने यहाँ पर 5/1 लिख लिया है एंड 2 डिवाइडेड बाय -3/5. यहाँ पर हम ऐसे कर लेते हैं. और जब भी फ्रैक्शन में व्हेन वी सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, आपने 5th क्लास में पढ़ चुके हैं कि फ्रैक्शंस को जब सॉल्व करते हैं तो बाद वाला रेसिप्रोकल हो जाता है. तो दैट मीन्स 2/-3 इंटू 1/5 और ये हो जाएगा 2 इंटू 5/-3. सो इट विल बी वॉट 2/15 and it will be -10/3. So these doesn't equal. यहाँ पर भी ये क्रॉस है, यहाँ पर भी क्रॉस है. So that means we can say that integers followed associative property under addition, under multiplication, or doesn't follow under subtraction or under division. Now come to the fourth property is distributive property. So distributive property को I write here A into B plus C. Okay, तो there are two sign only, multiplication और addition. So इस property को हम इस तरह भी बोलते हैं distributive property of multiplication over addition. ठीक है, तो क्या करते हैं in first bracket हम इसको A को we have to multiply by B in one bracket और ये जो middle में addition है तो addition का sign आता है and then इस A की ही multiply C से होती है, तो it is A into C. Now we have to prove that. तो proof क्या करना है, वही कि left hand side should be equal to the right hand side. Okay, so it is 2 into -3 plus 5. Okay, it is 2 into 5 minus 3 is 2. It is 4. Now this side 2 into -3 plus 2 into
5. Minus 6 plus 10, or 10 minus 6 is 4. So now left hand side is equal to right hand side. So we can say that this property is followed. मतलब ये वेरीफाइड होती है बेसिकली, इसको हम ऐसे नहीं बोलते हैं, और इसको हमें वेरीफाई करना होता है हमेशा कि लेफ्ट हैंड साइड शुड बी इक्वल टू द राइट हैंड साइड. एंड नाउ दिस प्रॉपर्टी इज ऑफ मल्टीप्लीकेशन अंडर सब्सट्रैक्शन. मीन्स सिर्फ यहाँ पर एडिशन की जगह यहाँ माइनस आ जाता है. सो वी विल ओपन इट सेम एज a into b, and here is a minus sign, so it will be minus a into c. Now put the values same as 2 into minus 3 minus 5. It will be 2 into minus 8. Okay, now the multiplication is minus 16. Now this right hand side is 2 into minus 3 and minus 2 into 5. It will be minus 6 minus 10. So it will be both are negative integers. So क्या होगा, इंटीजर नंबर्स ऐड हो जाएंगे और साइन माइनस का आएगा. Now the left hand side is equal to right hand side. So we can say it is also verified. तो these are the properties. These are the 4 properties of the integers. आपको क्या करना है कि ये बहुत अच्छे से समझना है, और होपफुली कि आपको सब समझ आ जाएगा थ्रू दिस वीडियो. थैंक यू.